Nilai ni, October ni 8. Tuni sim ding, Ephesus a lian 4, a neu 1 pan 6, a neu 11 pan 16. Note hong kisapkhiatna thu tawh kituakin na nuntak ding uh kong hanthawn hi. Ephesus a lian 4, a neu 1. Topa Jesu nasep. 1997 kumin Iowa State University in amau bawlung tualpi pen amau sang pana mivom kimawl masa pen Jack Trask min tamsak hi. A khasiathuai ah Trask pen Ames, Iowa tualpi ah kimawl kha ngei lo hi. Amah pen Minneapolis, Minnesota a kibawl kidemna ah amau sangpi tangin a kihelna pan sunglam liamna ngahin 1923 October ni 6 ni-in si hi. Trask in tua a kidem ma nitakin ama teci panna laigelh hi. Ka mipih, ka innkuan le kei mahmah i min phat nading a thupi le a dipkuathuai dinmun khat hi a, mi khempeuh in na lianpi sem dingin hong lamet mah bangun zong sem mah ning. Ka pumpi le ka lungsim buppi zing cianga kimawl ding vai bekbek a omin bawlung ka ngah simin kei pan nading zah sang ka hanciam zaw lai ding ci hi. Trask in a sep khempeuh pen amah kua cih pahtawina le minphatna pan hong luangkhia ahih lam le ama zia le tong pen ngamna hanna tawh a kipeh ahih lam tel mahmah hi. Paul in zong tua dan thu khat mah Ephesus pawlpite tungah gen a, thu-umte in thukhensatna khempeuh ah Khrist sunga amau hihna a huzapsak nangun to a, Topa adinga thu hong kipa in, note hong kisapkhiatna thu tawh kituakin na nuntak ding uh kong hanthawn hi, na ci hi. Paul in eite ading, eite sung le eite tungtawna Jesu hong sepsakna tawh a kituak nuntakna ahi kiniamkhiatna, lungnemna, lungduaina, kipumkhatna, itna, nopna, lemna cihte pom dingin le Pasian hong piak siamnate tawh khat le khat ading nasem dingin hong hanthawn hi. Eite upna le i sepkhiatna kikal kizopna pen bang ahi hiam? Midangte huh theih nangin Pasian in bangci nam siamna hong guan hiam? Pa Pasian, khiatna le thupitna a nei nuntakna nong ngahsak manin ka lungdam lua. Nong guat siamnate mite ading a zangsiam dingin hong huh in. Amen.